بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Demande Allah subhanahu wa ta'ala, nou ava lape, benediksion Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou pe viv dan enn lepok, sa lepok ki nou pe viv, apartir de la, petet ke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann kiksoz ki li finn rakonte konsernan lafin, lafin dimond, avan Qiyamat. Petet, Allah konn plis, petet sa se bann dernie lepok ki nou pe viv. Dan sa bann dernie lepok ki nou pe viv, ena enn gro problem ki pou ariv lor bann mizilman. Enn gro danze. Sak lepok, ti ena bann tes. Ti ena bann lepok, parey kouma dan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot ti bizin andir boukou bann sakrifis, sirtou fizikman. Ki ve dir ke bann dimoun ti vini dan Islam, li bizin aksepte pou gagn tortir, pou gagn bate, pou gagn pouse. Ti bizin konbat dan le santie d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa, se enn lepok. Sak lepok finn ena so bann challenge. Sa lepok ki nou pou viv petet dan kelke lane, se lepok kot enn mizilman bizin prepar li kont bann sitiasion kot li pou koumans gagn doutans dan so iman. Bann dimoun ki ena iman, zot pou koumans doute. Ki ve dir, sa bann lepok ki nou pe viv la, pou ena boukou bann kiksoz ki pou arive, kot dimoun petet li pou poz kestion, be eski vre sa? Allah exist vre? Vremem ti ena enn profet ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Vremem ki ena lavi apre lamor? Sa lepok la pe vini sa. Kifer sa lepok la pe vini? Parski dimoun de plis an plis pe vinn materialis. Tou zafer materyel. E sirtou, dimoun pe koumans aprann, aster dimoun pe konn lasians, ena boukou progre dan lasians, ena boukou dekouver, ena boukou bann lexperyans ki pe fer, kot bann dimoun aster pe etone kot boukou dimoun ti krwar sertin bann kiksoz inposib, pe vinn posib. Bann kiksoz ki dimoun pa ti kapav krwar ki kapav exist, pe exist. Alor sa pou fer dimoun koumans ena, ve dir, bann doutans konsernan Islam limem. Se pou sa ki nou trouv zordi, kan ou tande partou, dimoun pe aret pratik din, pa akoz li pa anvi, akoz li nepli krwar. Boukou dimoun pe kit hijab. Pa akoz li pa anvi met hijab, parski li pa anvi, li nepli krwar dan hijab. Boukou dimoun pe aret pratik din, pa akoz febles, li nepli krwar ki din enn kiksoz ki bizin pratike zordi. Li nepli krwar ladan. Boukou dimoun pe koumans gagn doutans. Ena inn aret fer namaz. Ena inn aret met jilbab. Ena inn aret krwar mem dan din. Ve dir, sa se enn problem ki pou vini dousman, dousman. E dayer, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, pou ariv enn lepok kot Islam inn disparet net. Islam inn disparet net. Me eski pou ena mizilman? Wi, pou ena mizilman, zot pou konn enn sel zafer. Zot pou kone ki mo granparan ti pe dir, Allah exist, Allah enn. Abe, mo pe kontign krwar ladan. Apar sa, pena nanye, namaz inn disparet. zakat inn disparet, roza inn disparet, tou disparet. Me kouma disparet? Dimoun aret krwar. Dimoun aret krwar dan sa bann kiksoz. Dernie krwayans ki pou reste pou bann mizilman ki pou res sa lepok la, se la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sel krwayans ki pou reste. Dousman, dousman, li pou ale. Dayer, kan Dajjal pou vini, ki Dajjal pou vini? Ki pou amenn? Pou amenn nanye. Enn sel kiksoz ki, enn sel problem ki Dajjal pou amenn, doutans. Parski li pou fer dimoun dout lor Allah. Li pou dir li ki Allah. Pena nanye, pena personn ki Allah, li Allah. E li pou met an, vedir, an dout iman bann dimoun. Se koumsa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir bann dimoun, kan zot tann Dajjal, sove ale, pa res devan li. Parski li ena boukou doutans. Alor, nou size pa lor Dajjal, pa lor doutans. Me nou size lor enn kiksoz ki pe koumans paret. Se ki boukou dimoun pe koumans, sirtou bann zenn, ki bann zenn al kat sink kote, zot ekout enn ti bout ek sa la, zot ekout enn ti bout ek sa la, zot ekout enn ti bout ek lot la. Finalman, kan zot sorti, zot pa kone lakel ki vre. La, ena enn tandans ki pe koumanse, dimoun nepli krwar dan lexistans bann djinn. Zot pa krwar ki djinn kapav rant dan dimoun. Li koumans ena sa. Zot nepli krwar ki djinn kapav, vedir, posed lekor enn insan. Alor sa se enn kiksoz ki dimoun, bann zenn, sitan ekout de gos a drwat, zot pe koumans gagn doutans lor enn kiksoz ki dan Koran klerman. Allah finn met li kler dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione ki dan Koran, ki dimoun li posede par shaytan, alladhina ya'kuluna riba, selwi ki konsom lintere, ki konsom loan. E lezot form lintere, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Zot pa pou viv exsepte kouma kelkenn ki posede par shaytan. Dan Koran, kler. Dan hadis, kantite evennman ki enn dimoun li kapav posede par shaytan. Parmi ladan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti al get enn madam ki ti posede par shaytan, hadis Bukhari otantik. Sa madam la, kan ti posede par shaytan, li ti pe dezabiy an piblik. E se enn madam ki ena iman, enn madam ki reliziez. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn al get li. Alor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li trouv li, li dir li, "Pran pasians." Alor, li dir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Pran pasians." Muhammad sallam pou li al. Me selman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Si to aksepte kontign res dan sa tes ki Allah finn donn twa, mo garanti twa jannat." Parski ladan, si to pran pasians, to pou gagn rekonpans. Li ti ena swa leswa ki Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li al li bien, swa ki li aksepte kontign res dan sa tes, e an esanz li gagn jannat. Ena swa ant lasante e jannat. Ki li finn swazir? Li finn swazir jannat. Malgre sa penitans ki li gagne kan djinn la posed li. Me selman li finn fer enn demann avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, demann Allah dwa ki kan sa shaytan la posed mo lekor, mo pa dezabiy." Parski ena haya, ena lapider, ena laont. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer dwa pou li, apartir de sa zour, zame li finn dezabiy. Sa ki inportan, se ke dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn konfirme ki, vedir, enn dimoun li kapav posede par shaytan, e dan hadis, ena enn kantite plas kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir ke shaytan li kapav posed lekor dimoun. Mem dan bann lezot relizion osi parey. Bann relizion, vedir, bann zan diliv, bann Yahoud, bann Nasara, e osi lezot relizion, zot krwar ladan ke sa realite ke enn dimoun li posede par enn lespri malefik, li existe. Alor donk, mem lasians, me selman lasians, li pa konpran zafer, li met enn nom ar li, me selman li pa aksepte ki kiksoz ki relizion dir. Li met enn nom apel stres. Li met enn nom apel alisinasion. Enn kantite nom ki an parti li vre, an parti li fos. Me se enn fe ke nou pa kapav denie ki enn dimoun li kapav posede par Seytan. Toudabor, kouma enn dimoun posede par Seytan? Ki rezon ki enn dimoun Seytan rant? Ki rezon ki enn dimoun Seytan rant? Ena boukou rezon ki fer Seytan, djinn rant ek enn dimoun. Nimero 1, Seytan rant ek enn dimoun, oubien djinn. Seytan ek djinn, lamem soz, sof ki Seytan, li ena plis, vedir lemal dan li. Seytan ena plis lemal dan li. Seytan rant avek enn dimoun, enn misie oubien madam oubien zanfan, oubien bon dimoun oubien move dimoun. Enn de bann rezon ki fer Seytan rant ek enn dimoun, se kan dimoun la, li pa dan lobeisans a li. Sa se premie rezon. Enn dimoun ki pa fer namaz, li vilnerab plis ki enn dimoun ki fer namaz. Dimoun fer namaz la osi vilnerab. Me selman dimoun ki pa fer namaz la, li pena okenn proteksion. Li pena okenn proteksion. Li vilnerab. Pli fasil pou enn djinn, pou enn Seytan rant ek enn dimoun ki pa fer namaz, ki li rant avek enn dimoun ki fer namaz. E lozik la, li sinp. Parski dimoun ki fer namaz la, li resit Koran. Namaz ki konsa, li lir Koran. Kan li al dormi, li lir. Dan namaz, li lir. Li fer wazou, li fer ghusl. Alor donk, sa dimoun la, li mwin, vedir, viktim kont Seytan ki enn dimoun ki pa fer namaz. Parski kan li pa fer namaz, savedir, li pena panse Allah, li pena panse Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se premie rezon ki fer enn dimoun ki gagn djinn oubien ki gagn Seytan. Se pou sa ki kan ou trouv boukou dimoun ta dir ki gagn djinn, get so lavi. Pena din dan li. Kouma li gagn djinn? Pena din dan li. Namaz li napa fer. Sa se premie rezon. Deziem rezon ki enn dimoun gagn djinn oubien gagn Seytan, se kan enn dimoun li konsom lintere. Enn dimoun ki konsom lintere, Seytan fasil rant ar li. Parski Allah finn dir dan Koran, li finn dir, الذين يأكلون الربا, selwi ki konsom lintere, لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Li pa pou viv, li pa pou marse, exsepte parey kouma enn dimoun ki posede par Seytan. Vedir ke sa dimoun la, vedir, li pou dan leta kot li parey kouma enn djinn rant ar li. E sa se enn moman osi kot, vedir, parski kan dimoun rant dan lintere, li kit lobeisans a Allah. Li pa gagn trankilite lespri pou li viv. So latet res touzour fatige. So leker pa res an plas. Li res touzour so lespri manze. Sirtou lafin di mwa, kan li bizin pey so loan. Premie zour, li riye, 42 lor sorti. Deziem mwa osi, 42 lor. Sinkiem mwa, 42 lor sorti. Lor 2 an, 3 an, li aret riye. Lor 5 an, ena 20 an, wi. Lor 5 an, li koumans riye, gagn traka. Lor 10 an, li koumans plore. Lor 11 an, 11 an, so lakaz li sezi, ala li vinn fou. Non, pa pas. Koumansman li riye. Koumansman li riye, li gagn sa, li gagn sa. Pe roul dan loto. Li santi lavi an roz. Apre, vedir, li gagn, vedir, servi fatal. Allah pe dir, الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. Seytan li promet enn dimoun lamizer e li invit li ver bann kiksoz onte. والله, alor ke Allah, li promet nou le pardon e so faver. Donk, lamizer dan tou so form. Donk, enn dimoun ki rant dan lintere, souvan defwa, kan enn dimoun posede par djinn, al demann li ki ou fer. Eski ou ena loan? Eski ou donn lintere? Wi, mo donn lintere. Eski ou pran lintere? Wi, mo pran lintere. Sa se bann dimoun ki vilnerab. Trwaziem rezon ki fer dimoun, vedir li gagn Seytan, se ki li al partou. Dan tou kwin ou trouv li. Enn mizilman pa sipoze al partou. Enn mizilman bizin swazir so plas. Plas kot ena bann dezobeisans, li bizin pa laba. Sof pou enn irzans, li travay dan sa plas la, li pena swa. Oubien li malad, li bizin al sa plas la pou aste kiksoz. Oubien li bizin travers sa pou al so lakaz. Me enn mizilman, li bizin pa al dan tou sort kalite plas, ena bann plas nik seytan. Ena bann plas nik seytan. Parmi bann plas ki nik seytan, diskotek. Sa nik seytan. Tavern, nik seytan. Bann plas kot bann madam al vann so lekor, al vann zot lekor, nik seytan. Bann plas kot li al trouv lot apartman la, nik seytan. Li al fer trete, li al fer ranze, li al fer kase, kot tel bay, kot tel misie, kot tel madam, nik seytan. Bann plas kot ena pirman dezobeisans a Allah, se bann nik seytan. Kan dimoun al laba, ou trouve ki ena boukou de fwa, ou trouv li posede. Souvan, letan petet nou tande so kamyon inn vini, ala la, li res, li vinn frene. So lekor kouma dibwa. Arive. Pa la, me ena problem la. Laba ti ena enn ta dezobeisans dan sa plas. Kontan. Trwaziem, se bann plas, vedir ena bann plas kot enn mizilman pa sipoze ale, ki al laba, wi, li gagn seytan. Twalet, se enn plas danzere sa. Twalet, se enn plas danzere. Ena boukou bann zenn, zot gagn seytan dan twalet, parski zot napa lir, oubien zot pas boukou letan dan twalet. Zot pa irine, zot pa fer gran trou, zot kontan asiz laba. Parski zot santi zot safe. Personn pa pe trouv zot pe fer demagozi laba. Bann zenn al fer sinema dan twalet. Kan li sorti, li sorti avek enn seytan. Sinon, boukou bann zenn, zot al fer travay ki pa bizin, boukou bann zenn al mastirbe dan twalet. Deza mastirbe, enn problem. Aster ou sorti enn plas parey, parski santi li an sekirite, personn pa pou bouze, personn pa pou bat ar li fer sa. E ou rat ladres. Pa enn plas pou rantre sa. Pa enn plas pou al fer demagozi parey. Boukou bann zenn gagn seytan, zot al fer sa bann sinema la. Bizin fer atansion. Bann zenn ki sa bann kiksoz la, bizin evite mem, me sirtou, napa al zwe sa bann kalite zwe la dan twalet. Tre, tre grav, tre, tre danzere. Bann lezot rezon ki fer enn dimoun gagn seytan ankor, kan enn dimoun, li extra per. Laper enn soz normal, me egzazere dan per, li pa normal. Tou dimoun, Allah inn kre dan li laper, parski laper fer li, vedir reazir. Li per, enn reflex sa. Li per, li defann li, enn reflex sa. Me selman kan enn dimoun li per egzazere, seytan pran par. Parski kan li per egzazere, so iman bese. Kan so iman bese, seytan pran par. Donk enn dimoun, fodre pa li per a lexe. Ena boukou dimoun, mem bann dimoun ki fer namaz, li per koumanse aswar. Kan lalimier tegn, li per, li per pou al rant dan lasam tousel, li pran so madam, amenn al. Arete zot la, pou rant dan lasam, sa dan lalimier laba, li pran so madam la. Pou al twalet dan nwar, so madam pe dir laport. Ki ou konpran, alor, donk, si enn dimoun, sa kalite per la, li per, li vilnerab avek seytan. Li vilnerab. Enn de bann lot rezon ankor ki fer enn dimoun gagn seytan, se koler. Koler osi, se enn reflex. Parfwa, li enn ibadat sa, koler. Si nou pe an koler akoz sa. E koler, enn reflex, fer ou defann, fer ou rod ou drwa. Me selman koler egzazere, sirtou pou enn rezon ki Allah pa kontan, seytan pran par. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti trouv de dimoun pe enerve, sakenn pe rod bat zot kamarad. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, mo konn enn parol, si zot dir sa, sa pou sorti ar zot. Si zot ti dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Parski kan dimoun an koler, si zot dir bann koler ki pa bizin, seytan pran par. Sa se bann mwayin ki seytan rant dan dimoun. Ou bann zanfan ler Maghrib. Bann zanfan anba laz. Vedir depi ti baba ziska laz, vedir 6 an, 5 an, 6 an. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann sibyan. Sibyan vedir, nou ena bann zanfan ki fek ne, bann, dan angle nou apel li infant, Vedir bann zanfan 1 an, 2 an ki pe alete. Apre nou gagn bann zanfan, bann ti zanfan, ziska laz 5 an, 6 an. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir bann sibyan, kan azan Maghrib pe done, ramas zot, andor, pa les zot osi. Ferm lafnet. Kan azan Maghrib fini, fer li sorti. Parski sa ler la, seytan galoupe partou. Alor donk, sa ler la, enn ler ki bann zanfan li vilnerab. Parey koumsa mem, bann madam ki marse seve fane. Bann madam ki marse seve fane, zot fasil vinn viktim avek seytan. Sa par boukou bann temwagnaz. Bann seytan ki finn rant bann madam, zot temwagn pou zot mem ki mo'nn atire avek so seve. Inn rant ar li. Enn madam, se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li kouver. Fode pa li paret atiran an piblik. Parski li pa pe atir zis zom parmi dimoun, li pe atir zom parmi dimoun osi. Se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir kan madam li met parfin, li mars lor sime. Kisannla koste? Seytan. Istashrafahu shaytan. Seytan mars ar li. Kan li met parfin, li marse. Savedir ke enn madam, si li pa kouver, oubien li abiy indesan lor sime, li vilnerab avek seytan. Bizin fer atansion. Tousala, se bann moman kot enn dimoun li kapav gagn seytan. Dezespwar. Dezespwar, li pa dan atribi enn mizilman sa. Enn krwayan napa dezespere. Parski ena sa ki pa nou dezespere. Ninport ki kalite difikilte, enn krwayan pa dezespere. Dan soura Ali Imran, ki Allah pe dir, الذين إذا قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. Bann munafik finn dir avek bann sahaba ki bann kafir Makka pe vini pou touy zot tou la, pou touy zot, zot madam, zot zanfan, zot gagn per. Ki bann sahaba finn dir? قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Sa sifi pou nou. Allah trouv nou, trouve ki nou sitiasion. Me kan dimoun li dezespere, so iman afebli. Parski dezespere, li kontredir iman. Dezespwar, li kontredir iman. Kouma iman bese, seytan rantre. Tousala, se bann fason kot enn dimoun, vedir, li kapav, vedir, posede par seytan. Enn kiksoz ki boukou dimoun pa kone. Enn dimoun, li kapav posede par seytan, me selman li pa manifeste. Pa vedir kan seytan li rant ek enn dimoun, vedir li bizin koumans redi, li koumans kriye, li koumans, non, li kapav normal. Ler ou pa atann, seytan la manifeste. Konbien ka inn arive? Ti enn madam, pa kone konbien tan seytan ti ar li. Kan li manifeste, kouma li vinn devan masjid Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ala la, tamasa li. Sa bann bon sien. Personn pa ti kone ena diab. Kouma li sorti dan lotel, vinn Madina, fer pou li marse pou al masjid, kouma li trouv Masjid Nabawi, li pa ale. Ousi li pe fer, li pe pa ale. Savedir ki enn dimoun kapav posede par seytan, sirtou bann dimoun dan dezobeisans. Sirtou bann dimoun dan dezobeisans, zot kapav dezert seytan, zot pa kone par seytan la, pe dormi trankil. Parski pe gagn so manze, bwar, pe gagn tou. Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala dir, si ou fer leker tou bann dimoun dan dezobeisans, kapav zot trouv seytan plase. Savedir, nou bizin pran kont, Allah li promet nou le pardon. Avek Allah ki ena sikse. Avek Allah ki ena trankilite. Avek Allah ki ena dibien. Dan sime Allah ki ena le sali, ki ena trankilite. Sime seytan, ta problem. Bizin pran prekosion. Me selman, kan enn dimoun, li kone ena seytan ar li, ki li bizin fer? Oubien li panse ena seytan ar li, ki li bizin fer? Kan enn dimoun, li panse ena seytan ar li, parfwa ou pans boukou plis ki bizin osi, sa osi enn problem sa. Fode pa pans plis ki bizin. Enn mizilman, kan li santi so lekor pa normal, kan li santi li problem, li pa met latet dan seytan. Fode pa li fer sa erer. Li tre grav sa. Parski li pou al rant dan enn piez ki li pa pou sorti zame. Enn sel labirint, kan li rantre, li pa kone kouma pou sorti ladan. Kan enn dimoun, ninport ki pe arive, li pe santi enn pwa lor li, li pe santi enn prezans, li pe santi trouv kiksoz. Zame li met latet dan seytan. Parski ena apepre sink problem ki resanble seytan. Kifer nou dir seytan? Ena sink malad ki resanble so sintom. pe rod. Akoz sa, nou bizin konn sa bien. Parski kan ou pran kot marsandiz, marsan roupia, li pa pou dir ou, vwala, li pou dir ou, ena 10 dinar. Parski li fer so kalkil, li so kalkilatris. Savedir, mo ti enn 10 dan enn mwa, 10 an, mo gagn mo bidze. Konbien kas marsan roupia fer? Taler nou pou vinn lor la. Alor, sa dimoun ki pe santi li pa normal, li santi kiksoz lor li, li trouv kiksoz, oubien li santi prezans kiksoz. Premie kiksoz li bizin met dan so latet, li ena enn kantite problem medikal osi koumsa. Nimero 1, delirium. Enn maladi ki li delire, li divage. Delirium vedir li perdi so lespri, li nepli kapav rezone, li fer kiksoz ki insanse. Sirtou bann fimier gandia ki gagn sa. La dous la, pa legalize la. Pa zot bann zenes. Dan dezan, dan Mexico, pe rir, pe rir, pe rir. Pe rir dan kanal. Sa se aksion bann dimoun ki delire sa. Oubien ou pe pran dibwa, ou pe fer, ou pe krwar ou premie minis, ou pe koze dan West, e de trwa lisien, se delire. Sa se delirium. Delirium, so sintom resanble tig, parski delirium, dimoun la kapav vinn violan, li koumans nerve, li koumans galoupe, li koumans kriye, li koumans plore. Mem parey kouma ti posede. Me sa pa dir delirium. Akoz enn bay sa ti dir enn zour. Epi rod so lavi, so biznes sa, rod enn lavi. Deza li sove, li sove. Bay la pa ti ena, ti ena delirium. E bay la so travay dan feray. Imazinn so lame, imazinn ki ena lor so lame. Sa se marto, ena pins, ena klou. Bay la koumans donn azan. Me kan ena dinn, kan ena dinn, kan ena azan, dinn sove. Me kan ena delirium, dinn sove. Bay la pran marto, pe rat li kelke santimet, li mor anplas. Parski pa ti sa delirium. Li pa kone li, se ki avek. Li koumans donn Allah Akbar, so madam, fami pe tir li koumsa, marto la pas kot so figir ziska mor anplas. Sa montre ou ki delirium, so sintom ki resanble. Se dimoun pa kone, li pa koordine, pa dir sa. Osi dimoun li bizin konn, li bizin, ki la li pou bay, ki fer, non, bann fimier gandia pa la, tro dous. Abe, ala la, sa ki pou ariv biento. Nimero 1. Deziem rezon ki enn dimoun li kapav, vedir, gagn sa bann kiksoz la, se depresion. Ena tou sort kalite depresion. Ena enn depresion, li, enn breakdown. Sa breakdown la, li pe koumans, vedir, kraz partou dan lakaz. Koumans kraz partou dan lakaz, li pe rod swiside, li pe pran kouto, li galop deryer so misie. Li fer bann violans, li pe rod koup limem. Sirtou bann dimoun ki les dunia, so traka akimile, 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 li breakdown. Enn krwayan pa sipoze gagn breakdown. Parski tou zafer li pa so konfians ladan. Boukou dimoun, zot gagn bann depresion, finalman, zot vinn enn kalite violan, zot galop deryer zot misie, oubien zot galop deryer zot madam, oubien zot permet dife dan lakaz, zot met dife ar zot. Depresion. Enn depresion extra sever. Sa se enn kiksoz ki resanble kikenn ki posede par Seytan. Mem zafer. Me sa pa dir. Trwaziem, ena enn lot form depresion ki silansie, zot apel sa baby blues. Kan bann madam, zot fer akousman, ena sertin bann madam, kan li fini akouse, li pas par enn tromatism. Finalman, kan li retourn lakaz, li res zis dormi. Kan li leve, li res zis plore. Li aret manze. Li res zis plore. Li pa anvi get personn. Li negliz so zanfan. Li res koumsa, li res koumsa. Sa li resanble sorselri, sorselri osi koumsa. Li plore, pa konn ki fer. Li riye, pa konn ki fer. Li gagn zis sagrin, li gagn zis somey. Sa se enn sintom for pou sorselri sa. Me selman baby blues osi parey. Mem zafer. Kifer sa, kifer pa lot la? Pou ena boukou sintom koumsa la. Sinkiem rezon ki fer dimoun li trouv kiksoz, parfwa ena bann sibstans ki provok alisinasion, bann medikaman. Li trouv kiksoz ki napa la. Parski sertin medikaman, si ou abiz lor la, oubien si ou fer, si ou enn medsin, parski zordi, Morisien tou dokter. Parski pa dokter lafarmasi. Manson medsinn, li pou pran. Sa enn lot size, sa, se extraordiner dan Moris. Manson medsinn, li fer fom de. Kan li mete dan lafarmasi, parski li pey 4 mil. Me manson medsinn, pa kone tou lamwatie dokter pou devni spesialis. Li fristre, li, ti la manson medsinn la. Kan ou rant dan lafarmasi, li amenn rol limem, farmasien. Bay mo dan tel problem. Ki ou dir mwa, pran sa. Pran vitaminn B12, B10, B11, pran pandan 6 mwa. 5 mwa, to fini mor. Ah, wi, 6 mwa. Parski manson medsinn, ki sertifie. Ou dimoun, extra etonan sa. Dimoun avek enn fasilite al lor kontwar, manson medsinn pe fer, zot pe dir, ki ou gagn? Ou gagn sa, ou gagn sa, pran sa. E ki pa gagn drwa legal, pa gagn drwa legal sa. Alor, nou kone gouvernman la pou fer de sa bann dimoun la, ki abiz lor dimoun, komers akoz larzan, manson medsinn, li fer fom de 5 fwa, li vinn farmasien. Ou pran medikaman, ou gagn alisinasion. Alisinasion dan sibstans, se enn ta zistwar. Sa vedir ki ti komik. Ou kapav ti komik pe marse. Parski sa se lefe segonder de sa medikaman. Ou kapav santi kiksoz pe fose nou, pe apiy nou. Se bann tretman ki finn detourne, pran sa, al kot tel farmasien, al kot tel isi, melanze, la ou fer alisinasion. Sertin bann sibstans simik, bann gaz, kapav fer ou gagn alisinasion. Sertin bann plant, ena dimoun pran plant, met dan so lasam dormi. Dimoun pa konn sa bann zafer. Ou met bann plant dan lakaz, ou ferm lafnet partou, li degaz bann gaz, carbon monoxide, li degaz kiksoz, finalman ou santi ou latet, ou santi kikenn pe trap ou. Non, sa, pie la ki pe degaz sa. Pie la pe degaz, kloroform pe degaz sa, pe degaz sa, ou santi alisinasion. Me la, la dir, sa ki inportan, ki ou konpran ki tousala vedir amenn enn dimoun pou res an plezir. E osi, ena listeri kolektif. Ki ete sa? Listeri kolektif, siantifikman prouve. Enn exper, li fer lexperyans. Tousala pou nou vinn lor ansam, pou nou taler. Enn exper fer lexperyans. Boukou dimoun, sa lexperyans la pou panse ar zot, zot pa kone. Bann dimoun lontan, zot ti kone ki apel lipoupoul. Lipoupoul extra grate sa. Ou pa trouv li sa, ou ti grate, ti pis, bien ti pti sa, pou metrize parfwa. Me sa, kan li koumans grate, ou fer problem. Ki li fer, misie la? Li vini devan de trwa dimoun, li dir, "Gete, awa, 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 lipoupoul la." Apre, li ouver li par aksidan, sa tonbe. Apre, li koumans fer koumsa. Li fer koumsa. Sa bann dimoun la osi koumans gagn grate. Zot koumans gagn grate partou dan bann pati la. Sa se listeri kolektif. Parfwa, bann dimoun, zot met ou dan enn sitiasion kot ou pans enn kiksoz ki napa existe. Sirtou ariv sa kan pe fer roukia an jama. Kan fer roukia an jama. Pe asize, deza ou vinn la, ou fini, ou pe vinn la, lamwatie pie la. Lamwatie pou ena diab pou leve. Ay, dimoun la, sa pou devan, tonbe, kriye. Ou pe deza pe vinn avek enn lespri koumsa. Apre, mo dir, mo, enn trik sa fer. Ou pran ou kas, enn trik sa. Ou pe, ou pa pe. Imazinn aswar, kondisionel reini. Kondisionel reini, ou lespri ena djinn, ou pe bien dir, mo fer ou per. Kouma ou fer ou per? Panik, enn malad kriy enn kout, lot la plor enn kout, enn vinn 50. Personn napa sa diab. Zis sa kondisionel reini, fer sa. Seli ki viv dan Touni Minit, zot kone. Touni Minit la, sa kan sa fini sa plas, sa pa pase. Sa zwazo, sovsouri, lisien, tou, tou kase. Ki fer? Tou sa ki nou pe bouze, pe trouv Touni Minit. Oh, sa ki pas la, kone. Pa ti ena nanye. Zis vedir enn kiksoz ki tou dimoun krwar dan zafer, tou zafer pa paret vre. Ladan ena enn profit, fianse profit ladan mem, vwazin profit ladan mem, vwazin profit ladan, sa ki pe sot lafnet, pe krwar Touni Minit, li profit lokazion. Konbien ena koumsa? Isteri kolektif, se enn mwayin ki dimoun resanti li ena diab, letan li per, kan li Bizin konpran sa bien. Savedir, kan enn dimoun, li pe santi ki li pa normal, li pe santi prezans kiksoz, li pe santi, vedir, enn kiksoz li pas devan, tousala, li bizin atansion, met so latet bien lor so zepol, reflesi bien. Pa met latet ladan. Konbien fwa ou reflesi, ou trouve, ah, sa, sa. Ou revinn dormi, ou ouver lizie, ou trouv enn kiksoz blan pas devan. Avan, mo ti dir, li arive la. Boukou fwa inn ariv koumsa. Me bay vwazin, li tourn so ledo. Sa fwa la, so reflex pas dan plas la, ou trouve enn kiksoz blan. Me si mo ti met lespri dan diab la, mo ti dir, enn fantom ki pas devan mwa la. Fantom. Trouve? Parey kouma enn bay, enn mansonz rouya, ena kot enn dimoun, li fer so madam per. Sa zour la, tou ti tapaz, madam la ankor dir, li tann marse, parski so leskalie ti an dibwa, dan liver li krake. Kan li krake, li so lespri, ti pe monte, pe vini la. Trouve? Savedir ki, sa ki inportan, dan tou sa ki nou koze, kan ou trouv ou ena kiksoz pa normal, fer atansion. Napa presipite pou dir, pa vedir ki pena djinn, pa vedir ki pena diab, me pa al dan sa sime la, al get enn medsin. Kan ou fini get enn medsin, pena problem medikal, medsin, si enn vre medsin, si enn vre medsin, ena lexperyans. Ena boukou kalite medsin zordi, atansion, bann ki ena lexperyans, pa pou 50 roupi an mwins, ou al get medsin. Al bann medsin ki kalifie, ki ena lexperyans, ki kone sorti dan enn plas rekoni, ki ena boukou lane, li pou dir ou, ou istorik, ki ou pe bwar, sa vre medsin. Ou pe bwar, kot sa ou ti ale, ki donn ou, ki ou pe santi, fer tel tes, fer tel tes. Si apre tousala pa nanye, al get enn sikolog. Pa neseserman ou bizin fou, lerla ou al get sikolog oubien sikiat. Morisien krwar fode mo fou pou al get sikiat. Non. Parfwa mo ena bann problem sikolozik, tel, tel rezon. Li kapav get ou problem. Answit, bizin kone sikiat osi, parski ena boukou, petet tou zafer biznes dan Moris. Alor, petet dimoun spesialis pou gid ou, tel problem sa, tel problem, pou dir ou ki'nn arive. Se pa ou frer mor, se pa ou papa mor, se pa ou misie mor, se pa tel zafer, li kapav. Si apre tousala, pa nanye, kapav djinn, kapav djinn, kapav seytan. Lerla ki ou met, ou vedir, ou donn sa posibilite la enn rezon det. Lerla ou pa pou vinn viktim. Li inportan, parski, me le problem ki arive, frer, mansonz rouya, li napa konn tousala. E ena de kalite mansonz rouya, enn li napa konn tousala. Kouma ou vinn devan li, ki ou gagn, mo santi sa. Sa enn, li dir non. Li pou lir lor ou, li pou fini trouve, vedir li santi djinn, la li pou fer ou tretman. Mo donn enn ka ki'nn arive, selwi ki pa ekout sa, vedir sa konsey. Ti ena enn dimoun, li ti pe gagn extra douler, extra douler dan so lekor. Finalman, li al get enn medsin, li pa gagn so solision. Finalman, li vinn get mwa. Kan li vinn get mwa, mo pa fer sirurzi, me selman, devan mwa, li pou fer, parski, pou plizier rezon, vedir, mo pena letan sa bann zafer. Alor, sa dimoun la, me pa trouv nanye, mo pa dir, mo dir, taye, mo pe gagn kas, mo ti gagn kas, mo dir, mo ti gagn sanz, me mo pa gagn nanye. Mo pa pe trouv nanye, mo dir, me, ok, ki so problem, mo dir, pran prekosion, enn madam travay kot li, ena boukou kas sa. Enn madam travay kot li, mo dir, fer atansion, ou sipa ou ti koz koz ou misie, li pe koz koze, pran prekosion, kapav. Fer atansion, atansion, vremem, li kapav pe doz ou, pa kone mwa. Ki'nn ale, li pa'nn satisfe. Sa enn lot problem sa, kan dimoun dir ou ena djinn, si ou dir li, non, pena nanye, li pa krwar. Fode ou pran enn ron, enn zon, ou mark so lekor net, se enn seytan, se enn santi. Mo lexperyans, mo pe dir ou sa, sa mo pe dir ou la, lepok ki mo ti pe ed bann dimoun, tou sa bann soz ki'nn arive sa. Kan ou dir dimoun la, pa, li pena nanye, servi sifa, servi dam, bwar delo zamzam, lir Sourat Al-Fatiha, li pa satisfe. Me kan ou bat li, bien, ou fer kouma enn kalot dan figir, pandan so lamaswar, fini, tou bien. Enn dimoun, zis sa kalot la, li bien. Konbien tan li ena get tou dimoun ki fer sa, pa bien sa. Zis enn klap, se so figir, fini bien. Savedir, sa dimoun la, li, vedir, li ena get enn madam la, li ena get enn dimoun. Bann la dir li ena 5 dinar. Toule akros, tir leson, sa ki so. Pa rant dan sime, pa bizin fer, al get enn medsin kan ou malad. Al get enn sikiat, al get enn psikolog, get ou problem, kapav enn ti problem ki pe manz ou, ki pe fer ou tansion monte, ki pe fer ou diabet monte, antouka, enn sort problem. Sa madam la, pandan 3, 4 mwa, li ena kot marsan lopiom, marsan lopiom tap so larzan. Me mwa, sa ti kas kale. Kote komie kas marsan lopiom fer? Enn vizit normal, li kapav 1500 roupi. Me selman, alafin, dan enn an, si ou pa'nn donn li 50 000 roupi, li pa peye. Minimem sa. Par personn, 50 000 roupi. Dir ou vini, vini, vini mem. Alor, sa dimoun, o bout de 4 mwa, li pa pe kapav teni. Sa malad, sa douler la vinn pli for, pli for, pli for. Aster la, li dir, be lespwar get enn medsin, kan li al get enn medsin, so kanser inn fini, fini staz non retour. Fini. Ala dinn, ala dinn. Allah, plis nou pa dir si. Prinsip ki ti bizin fer, parski kanser li al vit. Petet Allah plis, si dan 4 mwa, li ti servi so lespri kouma bizin servi, petet Allah plis ki ti kapav trouv enn solision. Me tro tar, fini avanse. Dan 4 mwa la, li fini tre marsandiz, li viv, li fini gagn so kas. Kisannla ve dir, la, tou so lezot kote dan so lekor. Dimoun pa ekoute. Trouve? Atansion. Parfwa, pa gagn sirpriz kan ou met latet dan dinn, alor ki ena problem, lezot problem. Parey kouma ena bann lezot ka koumsa. Ena bann lezot ka kot bann madam sot latet, finn sove. Mo ti krwar ti ankor. Ti ena bann ti damoun ki tou maron ale. Ou pe panse, ou pe fer lopiom. Pa lopiom. Inn bizin marye ar ou, paran inn fors li, me ti ena so ti kontan li. Li koumans strese, li pe koumans manz salad, li pe get li, koumans malad, li pe fer bay, li pe fer lopiom. Se kouma al travay, li. Ou trouve? Savedir nou bizin fer atansion. Napa zis met latet dan seytan, ena boukou problem sa. Marsan lopiom ena enn ta. Lor 10, mo kapav dir ar nef, marsan pitay. Zot gagn traka zis pou larzan. Eski gagn drwa pran larzan pou tir dinn? Biensir, biensir, gagn drwa pran larzan. Parski Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba, kan ti pe ale dan lexpedision, ena enn sef, enn tribi ki ti malad, li ti gagn morde par enn skorpion venime, ki vedir dan enn sitiasion lavi lamor. Lerla, kan zot finn trouv bann sahaba, amir de sa expedision la, sete Othman ibn Affan, radiyallahu anhu, hadis Bukhari. Zot finn dir, ki zot kapav fer pou nou, sef? Bann la dir, be non, avan, ki zot pou donn nou avan? Donn zot tel zafer, tel zafer, tel zafer. Othman dir, be donn mwa tel kiksoz avan, avan mo donn nou, parski ti enn moushrik sa bann isi. Alor, bann la donn li kantite kiksoz, li lir lor sa misie, misie la bien pran lapermision la. Me ti ena bann sahaba pa ti tro alez, eski sa ti fer la ou pa? Kan li finn vinn kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa pa trouv sa enn problem. Ki vedir enn dimoun, li gagn drwa pran larzan, me atansion. Li gagn drwa pran larzan pou so servis o detriman de so bann okipasion. Ou'nn kas so somey 1 er dimatin, demin bizin travay. Sipa li ena ti komers, sipa bizin travay, sipa li pou absan lekol, gagn 100 roupi pou koupe. Ou'nn dir li, vinn ed, inn kraz so somey, landime li pa al travay. Be pou kriye, ou dir jazakallah. Wi, jazakallah, ou bizin dir, pa, parski ou pa bizin konpans li pou so zefor, parski gagn boukou taklif sa pou kriye lor dimoun. Gagn boukou fatig sa. Pe priv ou fami, vedir trankilite, ou pe al laba, pe riske ou lavi, pe riske ou fami, ou pe priv ou lanwit, pe priv ou lasante, me definitivman, pou set rezon, wi, ou kapav pran enn pri, me selman akseptab. Fodre pa ou dan lapenn, par kont, vedir, marsan ki gratis. Pa fer sa. Ou pe rod enn servis, ou bizin parfwa rekonet zefor enn dimoun, donn li larzan. Me selman, fodre pa marsan rokia fer sa vinn so biznes. Fodre pa ki rokia vinn enn biznes. Bann oulama kategorik lor la, se pa enn travay sa. Bann oulama kategorik lor la, ruqya se pa enn travay sa. Ou bizin aret fer pares, al travay. Al vann poudinn, al vann ti lartik, al donn leson. Me selman pa fer sa, vinn asize, asize gagn kas. Ou fer enn ti konsiltasion, gramatin tanto dimoun pe vini, li asize, 10 kout, 1800, ou gagn. Sa pa enn travay, sa. Parski sa pa ti exist dan sa fason la dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E bann oulama, zot pa dakor avek sa prinsip ki asize fer sa vinn enn travay. Alor donk, nou bizin fer atansion ki nou pa al kot mansarz ruqya ki fer sa vinn so travay. Si sa vinn so travay, be si ou pa vini, kouma li pou viv? Problem la, nians la, li la. Mwa, mansarz ruqya, mo pa travay. Mo pa travay, mo pa kontan travay. Mo lerin, mo dir lontan, mo dir sa, mo pa anti madam, dimoun lontan, li lerin, lerin pli gro. Me nou pa gagn drwa dir anti madam osi, la, zot valer. Dimoun lontan ti inpe anti madam. Alor, li pa kontan travay, li kontan asize, lir lot dimoun, trap madam, apre, gagn kas. Alor, sa dimoun la, be si, ki li bizin fer? Li bizin fer kliantel. Kan li vinn kot li, pa kapav dir, "Pena nanye lor," me kouma li pou viv? Lerla mem ki li rant dan sa piez, li bizin dir ou ena kiksoz la. Pou ki li kapav gagn kas, kouma li pou viv, parski se so gagn-pin sa. Konpran kot danze la ete la? Bay la so biznes sa. Si li pou pous ou, be sa ena kouma li pou panse pou. Li oblize dir ou ena kiksoz. Se pou sa ki, ena enn bay, ziska ler ki zot gard so non, bien silansie, ziska ki ariv enn zour ankoler. Parski koumsa, koumsa nou fer, koumsa nou kas prezans. Ziska ki li vinn neseser lartis la, pou met an gard la, nou pa kapav gagn nou personalite, nou pa kapav gagn nou relasion. Kan arive ler, bizin pran desizion pou Allah, mem o detriman de nou, me pou lemoman, nou gard sa, vedir diskre, fer dwa ki Allah gid sa bann kalite dimoun. Pa enn konsey la, pa enn, mo pe dir, ena plizier. Ena enn ki fer koumsa, mo dir, bann dimoun ki fer sa vinn so gagn-pin. Ena enn bay, li rant dan bann lakaz, li fer kamarad, li koumans zis bann ki ena tay. So Lislam ki dir li sa. Vedir, frekant tou bann mizilman ki ena ta larzan. Kouma li ena ta larzan? Li get enn kou, lekel li get so liv. Oubien, deziem so liv, verse, get enn kou so lane. 2012, sa, lakaz sa. Oubien 2012, mo kone. Pa kapav, fer kamarad ar li. E bay la, li dir, be so ti kone, be, molana, oubien bay, li manze. Manze, kan li manze, sa enn fe inn arive sa. Kan bay la pe manze kot sa gran dimoun, li fer so figir enn fason pou li finn gagn per, li soke. Be, si ou invit enn invite kot ou, invite la soke. Li gagn traka, manze pa bon, ou ofans li, ki problem ki arive, se pa, se bizar. Li les sa bann dimoun la dan sa sispans la, bann la persiste, li dir, "Ou lakaz pa normal." Me mwa, ti dimoun, mo napa konn li, mo per, ou dir, "Ou lakaz pa normal," mo dormi la swa. Misie, madam, li koumans gagn lager ar so mem. Sa mem dir sa, lot la dir sa, sa mem krake, sa krake, sa. Lot la pe panse, lot la pe dir, pe pase. Finalman, zot fer apel li. Li dir, "Mo pou vini, mo pou sek enn kou zot lakaz." Gradie sa, Arabi Saoudit sa. Alor, sa dimoun la, li chek lakaz, finalman, li dir, "Bay, bay la pe manz deryer li." Bolom, bolom pe manz deryer li, anfin, pa bolom, bolom, misie, madam pe manz deryer li. Li sot, li dir, "Mo resi dekouver, ena enn, pa enn, enn fami seytan dan zot lakaz." Ou reste dan lakaz la. Finalman, panik, li pa kone ki pou fer, me selman non, pa gagn traka. Zot resi, mo'nn resi fer enn deal ar zot, zot pran langazman pou sorti zordi mem. Me selman, zot bizin, mo'nn fer enn deal ar zot, enn kondision ki ou bizin koup de mouton toule lane. Pou Allah. Zot Larabi, pa pou Seytan. Tawhid, Larabi. Fasil. Bizin koup de mouton pou pwal la. Pa koup de mouton pou tir pwal la. Enn mouton, bizin gro la, 15 kilo, 30 kilo. Li, so mision, so vize tre lwin, li, so mision pa zis sa, li. Parski sa bann kalite fami la, ena bann kalite fami, zot viv koste koste, belser la, frer la, papa la, ser la, dan landrwa, pa dan polis, dan pase sik. Finalman, anfin, dimoun la finn kontan, parski ti ena manze. Manze. Parski dimoun la kontan, bann dimoun ki kontan, li, sa. Ok. Sa, de so lapes, ki pou fer la, nou kone. Parey la, koumsa. Parski enn zour, mo ti enn extra lot, nou inn sann, nou. Di, sa, nou, bien. Dan mo leker, ok, non, me se la, sa, takas. Inn sann, so, fer, san ki nou denigre dimoun, hein. Par exanp, sipa ou va meeting. Ou pa kapav roul dan Rolls Royce. Ena kiksoz pa normal la. Right? Me parey la, enn ti leson, enn ti leson, enn ti leson, koumsa. Sa, nou trouv dan loto sa. Dan valer sa, kote ou la, on va dir, dan sa lepok la, nou 3, 4 milion. Anfin, apre la, donk, bliye. Be, letan nou pe konpran sa, la, pa konpran kouma bagay la, li vinn ris. Savedir, fami la gagn trankilite, parski pa ti ena nanye dan lakaz la. Me ki pou manifeste? Sa ki inportan, lafin, li gagn 30 000 roupi. Kan belser li tann sa, li dir, "Ekout mwa, kan se sorti, sorti." Lot bofrer dir sa, lot frer dir sa. Set fami, 7 par 30, 217 000 roupi. Li save sa lakaz la. 210 000. Tap sa avek zot. Sa se enn mwayin zot fer pou anrisi. Boukou kas sa. Selman si ou ti kone, watch out, ou ti kone, sa big business sa. E la, aste lakour a 3, 4, 5 milion, konbien lakour zot finn aste? Bann tigit ansien, sa bann nouvo sa. Lontan ti pe dir, bann tablig, Sunnat Jamaat, ki tablig Sunnat Jamaat, Tawhid, sa bann la ki akter la. Bann pli gran akter zot. Oscar, sa se enn deziem kote nou rakont nou diskour. Vre, kelke tan pase. Hey, hey, bay ankor. Arabien. Arabien. Ok. Finalman, li ti bizin pey dimoun, li dwa dimoun enn larzan. Pa rant dan detay, la, li ouver la. Li dwa dimoun enn larzan. Enn dimoun ki petet, enn dimoun sinp, pe tras so lavi, pe debriye, pe rann so kadav pou gagn larzan. Halal. Selman bagay la dwa sa dimoun la so larzan. Inn ariv dan mwa, li pa pe pey limem. Ti fini fer zangazman, pey sa, pey sa. Finalman, dan sa dimoun la, so respe pou sa dimoun, pou sa gran dimoun la, li pa fer nanye, li dir, get sa abi la. Pa so hak sa, so hak. Pran bizin. Donk, ala profit ladan mem. La osi, la pa done. Dimoun la arete defann li, bay. Kan ou donn kas. Li dir, "Ou kone, mo pa ti pou dir ou. Mo ti vinn kot ou. Dan ou lakour, ena enn ta seytan. Mo pran de moun ale. Mo dir tou bien, tou bien. Bien sa lespri la. Li pa dir tou, li dir, mo dir tou. Boul pou vire la. Pa li ki pou dwa bay la, bay la, bay ti dimoun la ki pou dwa li la. Li pran de, sa vedir enn de, sa de la gratis sa. Pa gratis sa, pa, se peye. Ki nivo dimoun fini akoz la? Enn bay, zordi, enn kaptenn, li kaptenn. Li ena enn pastel dan so latet, sipa dan so lekol, li kaptenn tou dimoun. Sa bay la, bay tou lour. Ti pe kolekte larzan pou donn li. Enn kar pou so sa, li pa ti pe kapav aste. Alor, bien avan sa, petet enn de konn pa li so, konn li tou, enn kar pou so sa, li pa ti kapav aste. Sitan li dan lapenn, ki mizer sa, li marse dan lafwar, li partou, enn kar pou so sa, li. Finalman, li vinn kaptenn, paster, finalman, li vinn enn sef kaptenn, zordi, li kone konbien loto dan so lakour. So spesialite, kouma ou vini, belser fer sa. Ala lager, flam dan lakaz. Li ena enn sel rezonnman, kouma ou rant kot li, ou belser fer sa. Oubien ou bofrer fer sa, li pa konn lezot kiksoz. Larzan, li kone ki fer larzan. Savedir, frer e ser an Islam, at your own risk, ou anvi rant dan sa sime la, ena dimoun fini mor pou zis swagn so zanfan. Ena enn madam pou zis swagn so zanfan, li fini plis ki 700 000 roupi an tretman. Li mor, so zanfan pa bien. Li osi pa kone fer, demann Allah, demann Allah pardonn li. Allah pardonn li so lignorans, viktim, ki Allah fer alhamdulillah Ramadan, fini mor bien avan, kelke lane avan, me li fini vann lakou pou swagn so tifi dan tretman, vedir konbien. So tifi res parey, li fini mor, dan kabar, azordi nou fer dwa, nou fer konbien lane, petet Allah subhanahu wa taala inn anvi sa, ki Allah subhanahu wa taala pardonn li so erer, parski petet so santiman pou so zanfan. Get ki arive. Donk, frer e ser an Islam, pran prekosion. Napa rant dan sa sime, danzere sa. Me ki ou bizin fer? Ki ou bizin fer? Normalman, frer, ena bien tigit dimoun ki drwat dan sa sime. Ena dimoun so erer, se zis ki li fer sa vinn so biznes larzan. Me selman, li pa fer nanye ilegal. Zis li fer ki ou ale, ou aste so, ou aste so delwil, ou aste so fey mason, ou aste sa, ou aste sa, ou aste sa. Me selman, a linteryer, li pa fer nanye shirk, li pa fer nanye nonsense. Ou va dir lamwatie, lamwatie. Ok, si ou dan lapenn, apre, ki pou ariv ou, dakor. Selman, koz bizin tir plint. Me selman li pa fer, vedir amenn li dan sime shirk, sime traver, li pa pou fer sa. Oubien, ena de bann bay, vedir, ale pamplemous, dan merkredi, vedir, zot fer ruqya. Dan Imarat, sa li mem ka. Savedir, mo dakor tou sa ki dir, tou sa ki zot fer, tou zot fason fer, me selman laverite, wal haqqu haqqun yuttaba. Laverite, li sakre. Vedir, nou pa akoz sa, nou kas sa. Apar sa de la, mo napa rekomann okenn plas. Mo napa rekomann okenn plas, aster ou pran responsabilite. Me selman avan ou al kot bann dimoun ki fer ruqya, ena tro boukou fason pou nou kapav, vedir, servi bann mwayin ki Rasoulullah sallam finn done. Zordi la, al lor internet, rant lor bann ruqya MP3, ruqya MP3. Ena plizier tip bann ayat. Ena bann ayat spesifik pou zalouzi. Ena bann ayat, bann verse Koran spesifik pou djinn ki frap ar. Ena bann ayat spesifik pou lasorselri. Ena plizier diferan ayat. Ou download li, ou met dan ou portab. Si arive dan ou lakaz, ou santi kiksoz, apre ou al kot dokter, ou al so, ou santi pa bien mem, ena lizie. Nou pa koz sa zordi, lizie la telman gran, pli danzere ki djinn, se lizie. Pli danzere sa. So lefe imedia sa. Kan paralize, ou kapav mor ek lizie. Donk, ena boukou bann ti ruqya ou download li, kan ou santi ou gagn lizie. E tou ler pa zoli, finalman, kan ou santi ou gagn lafiev 40, finalman, ou lizie. Ou met sa. Ou zanfan ti bien trankil, ou amenn kala, sipa ki kala, oubien sipa ki kala, ki dir, ah, il faut mettre kouma zoli baba, non, finalman, lopital, ICU. Konbien koumsa? Parski li pa konn dir mashallah, li pa kone, li pa konn dir mashallah, tabarakallah, inn ris leker. Dan lemoman sa ti gro koumsa. Tom sek, zis sa, la, tou la, extra zoli sa, fini. Pa enn dans, pas, sa fer 42 an. Savedir, nou fer sa bann deziem remed ki nou bizin servi, pou sa bien fer, ninport kwa ariv enn maler, fey mason, manze la pou pa bizin fos. Vre fey mason, ou al kot ena pie mason, ou pran set fey mason, fresh, kas lopie, ou lav li, ou pran de ros, ou pran enn ros ou met anba, ou pran sa set fey la, ou met dan ros plat la, met de ros plat. Ou met sa set ros, set fey la, ou pran lot ros la, e enn resipian, ou met enn bol, ou met 1 lit delo ladan. Lerla ou pran sa ros la, ou met la, ou pran sa fey la, ou met lor la, ou kraz sa ros, sa fey la, sa lot ros la. Kraz li, kraz li, kraz li. Ziska li vinn, kouma dir, napa. Lerla ou lav li dan delo. Ou pran sa delo la, ou pas dan bann zwin lekor. Sa se enn pli gran remed kont lasorselri. Bann zwin ledwa, ou Zwin lame anba ou lebra, ant ou lakwis, ant ou zenou, ant bann ledwa, kot ena bann joint, ant ou zorey, partou. Fer sa, sa se enn extraordiner remed kont lasorselri. Fer ou ruqya. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn nou, finn rekomann nou, noumem nou fer nou ruqya. Nou pran 1 lit delo. Nou lir set fwa Sourat Al-Fatiha. Yakin, nou bizin konpran. Nou lir tajwid. Nou lir set fwa Sourat Al-Fatiha, apre nou pa kraze, nou pa soufle. Soufle pa gagn. Me nou kraze. Ant le de, apel sa an-nafkh. An-nafkh. Vedir fer, nou lir set fwa Sourat Al-Fatiha, nou fer. Nou lir set fwa Qul a'udhu bi rabbil falaq. Nou fer set fwa, nou lir set fwa Qul a'udhu bi rabbil nas. Nou pe fer parey. Lerla, nou bwar sa delo. Nou bwar sa delo. Toulezour nou fer. Nou ekout sa ruqya la. Nou servi sa fey mason e nou servi nou ruqya. Shifa, se propriete Allah subhanahu wa ta'ala. Se li ki propriyeter seytan, djinn, maladi. Alor, li donn nou sa remed la pou fer. Si ou panse ou gagn lizie, ou servi drwa lizie. Ou ena kontrol lor sa dimoun ki met lizie la, fer li bengne, pran so delo, fer li fer wuzu, pran delo la, bengne. Si sa dimoun la ou vwazin, ou konn li, oubien ou fami sa, oubien ou frer sa, oubien ou papa sa, li risk li, fer li fer wuzu, pran enn bol la, pran sa delo la, benn sa dimoun la, oubien mwa, oubien so. Alor donk, napa al kot bann dimoun ki pe fer rises lor latet dimoun, ki pe fer larzan, ki pe fer ou gagn per, ki pe fer ou aret per Allah. Si nou ti per Allah, kouma nou perdi? Kitfwa malaika ti pran nou promne atraver lemond. Si nou ti per Allah, kouma nou bizin, nou perdi zordi, nou ti pou vinn bann wali Allah. Me ki'nn arive, nou nepli per Allah, nou deza. Non, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran sa kelke rapel e sa kelke met an gard, me selman, sa se enn kiksoz ki nou dir, pa les lespri vwayaze, pa sa bann dimoun ki zot kone la. Petet kan enn dimoun X rant dan ou latet, dir Y, pe pans sa la, pa zot. Pa kot zot sa bann dimoun la. Alor donk, nou pa pans move lor personn. A tit dexanp, pou konpran ki kalite dimoun kapav abiz lor ou, kapav profit lor ou, fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala profit lor Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.